Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan a Roslyn adinan inlanad ti lugar na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naawis akmet anang ipatulod iti padas ko iti biyag, takayat ko met a maidrama. Adaan akon iti kaayan ayat, iso ni Roy. May sa soldado, ket nakadistino ijay hulo-sulo. Kas iti muna ang nakarelasyon ko, sa andak akayat ti inana. No apay, isuman ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Roslyn, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anya ti ibagam, Roy? Awisan ka kung mga agpasyar. Sakbay nga agsubliak iti destino. Sa dino. Ije beach. Mapantayog lang, oy. Yamam mo ka kadag iti gagayam ko. O sige, kayat ko. Agyaman na ka. Ikuyog mo ti kabsat mo, no kayat na. Kayat na dayjay. Dayjay pa iti kunam. Mapantayo ag beach, manang? One, kayat nakano ayam ammo ni Roy kadagiti gagayam na. Angam, apay akas lamadanagan nak. Apay mat. Ang mga numakita dati siding di tapagayusan tilwam. Ha? Dayta nga minti makagapo. No apay adi kay nagkasar iti sigod anobyom. Lenny. Gapo taada nagkuna, ama nagibalo ka kano, gapo iti siding mo. Anya? Oray, tamarik nakmat nga ay ayaten nak ni Roy. When matkit di dagiti daduma. Ibagbagada anapimpintas ka nga miti siyak. Ngam ti kano question, adda nangisit asiding di tarupa. Agyaman na. Tadi mo pinaay ti awis ko kan Roslyn. Mabalin ka di mo't asaan? Nakaragragsakak. No kadwa ka, Roslyn. Kasta akmat kan ka, Roy. Roslyn, inton sumaruno pa nagbakasyon ko kumakit. Katanya? Yawis kong ti panagkalay sa ta. Ibagak na ita kadag iti dadakkel ko. Sige. Adakan ka dayta. Napud mo kan ka, Roslyn. Kat sapay la ko ma. Tadinak to isuksukat. Saan? Apay ko mga isukat ka iti sa bali. Agyaman ak to kasta, Roslyn. Ada kayo matgaya man, Roy. Iso ka di ti kaayan ayat mo? Wen, mama. Roslyn. Iso ni mama. Naimbag nga orasyo, nana. Roslyn gayam, tinagan mo, balasang ko. Sige, mama. Roslyn, panawan kayo pa bit, Nana. Napintas ka. Ngam, napimpintas ka pa'y kuma. No awan ti siding, di tababa ti matam. Kumusta nga iti ipapan mo iti balay ti kaayan ayat mo, manang? Madlaw ko, iti ina ni Roy. Kat kasla di na kayat aparakan ni Roy. Day tantay ibagbagak, manang. Anong saklaangan? Ipagpagapok ka ni Roy. Angam, ipilit mo kit din ti bagim, no di da kakayat? Oray, tanapod nomot kanyak ni Roy. Makaammo ka, manang. Biyag mo matday ta. Di ka madanagan. Adda akmat lata iti malikudam. Apay nga taan nagbayak ni Roy. Orayik iti likodan ti gate. Nakadesisyon ako, mama. Jak kayat nga ikalay samday jay a Roslyn, Roy. Mama. Dakas ti sinyalis day jay a Roslyn. Babalwan. Jak mamati ti dayta, mama. Tanya ti kayat mo. Matay ka adagos iti paggugubatan, Anya?
Kas tagayam ti pagsarsaritaan da. Kunak man no napan kayo bus station, manang. Talaga ang malas da ito'y siding iti babaan ti matak, Lenny. Manang? Apay nga min anaya na kakakastoy. Manang, adda akabsat mo. Uray anyat mapaspasamak, di kay baybayan. No apay ang jak payla na tayo idim aladaga ang paylaang. Ha? Saan kumamot akas tati bagayo? Sino tinagbusina di taruwar? Ni Manong Roy, manang. Anya? Lipatin na ko, Roy. Anya ka din dahil nga ibagbagam kanya, Roslyn. Nanggag ko amin nga imbagakan ka ni mamama. Saan nakakayat aparakan ka? Anya? Saan? Saan ka mabalin alipatan? Ay-ayatan ka, Roslyn. Ngam, Roy. Lading itak no nasaktan ka iti imbaga ni mama. Awan matkit di day kanyak. Maawatak ni mamam. Agyamanak. Tandaanam kung itimbaga ka. Agkalay satan iti mabiit. Mabait laang, Roslyn. Apay ka di, Nana. Naggapo ka din ni Roy nga anak ko itay dito'y ayan niyo nga agkabsat. Ikwa, Nana. Uwan. Talaga mo't anak tangkan ti ulo na. Kayat ko nga ibagakan ka. Adaywam ti anak ko, Roslyn. Nana. Diyak kayat asika ti maasawa ni Roy nga anak ko. Naawatam? Uwan. Nana. Lading itak, Roslyn. Diyak kayat amatay adagos ti anak ko, gapukan ka. Nana. Sana po turay ta nga ibagbakayo. Di ka agsagit. Tapod no ababalwan ti kaskan ka. Adamok dita nga adasiding iti pagayusan ti Luana. Kat namitlo anabalo. Anya. Agbiag kamat siguro nga uray awan asawam. Tanakaadal kamatan. Adamat trabaho, Roslyn. Lenny, ading ko. Saya atam ti panagadal mo, ha? Manang? Nagdesisyonak. Asikalaangan ti pangipaayak iti atensyon ko. Ha? Pagadalin ka. Aging ga makalpas ka iti kayat mo a kurso. Agyamanak, manang. Agsubadak tumutkan ka. Inton makalpasak kan maadaanak iti natalgad at trabaho. Agyamanak no kasta. Nakunak iti bagik. Nga oray sa anak kon ama ki asawa. Total, awan makaawat iti kaskanyak. Anya? Nasaktanak. Gapo iti imbaga, tiin na ti kaayan-ayat ko. Di kagdanag, manang. Saan kanto abaybayan? Gapu ta ipatpatag ka unay. Magnaak ti abanda. Tagumatangak iti sidaan mi anatang. Miss, mabitlaeng. Ha? Sika ka din ni Roslyn. Uwan. Siya, tata. Apay ka di? Sapsapulan na ka ni Roy nga anak mi. Awan kayo mat kanon iti sigo dadagusyo. Ay, nabayang nga imalis kami. Tata. O sige, taadapay pa na. Roslyn, balasang ko. Pasinsyam la ko man ti asawak. Tata. Sa anak ama ikari ka ni Roy nga anak yo. Amuyo dayta. Saan kami ngagpada iti kapanunutan iti asawak? Nuan yaman ti bagbagana. Saan ko akanunungan dayta, balasang ko. Adaan tamatan iti umisong nga edad. Isong agkalay satan. Roy. Pampanunutak ti imbaga idi kanyak ti inam. Maputungag. Anya? Amang ano.
No pumusay ka di na oras, no siya ti kalay Sam. Jak mamati iti dayta Roslyn. Sana pulos. Roy, Ura niya ti mapaspasamak. Matuloy ti kalay sata. kasano ni mamam? Awan parikot iti dayta. Saan mo't nga iso ti makidinakan ka? Nubi kat siya. Sige. Sika nga rod, ti makaam mo. Kablaawan kayo, itinaragsa ka pa nagkalay sayo. Roy, Roslyn. Agyaman kami, Larry. Agyaman kami unay, Manong Lari. Ni, una yan. Di ba'y plus rimor ti ina ni Roy at tumabuno dito. Ala, dagiti ka kabagyan ni Pare Roy. Umay kayong dito isango. Taag picture taking tayo. Picture taking mo't gayaman. Umay kan. Agtugaw ta, Roslyn. Dijak amo nga dagayam nagatang mo asolar dito eh. Uen, kaya't adamot basit abalay ditoy, anay pundar ko, Roslyn. Kas makita nga rod, kat cute, ti pa nakaaramid na. Ditoy kayo pailangan iti kabsat mo ngagyan, ah. Kabayatan ti kaadak iti destino. Ay na, agyamanak. Tamabalin ang makipagnaad ti kapsat ko dito eh. Mabalin, apikid din nga saan. Kasi ano agmay-may sa ijibalayo. Agyamanak no kasta. Kat nasaya at mat. Tapno adakad kadwa, kabayatan ti kaawan mo. Di kagdanag. Pasaray umayak mo't labo makasyon ditoy. No makawayaak. Uwan, Roy. Kat agan anad ka na hayon, ha? Ta, amangan numatayak, kasta? Kaputa, adda siding, iti babaan ti matam? Ay na, awan day ta kanya, Roslyn. Saan kumot nga imbaga akasta? Sika at talaga. Kumusta kayo kano kadagiti anak yo? Kuna ni Pare Roy. Nasaya at kami mat kadagiti ubing, Manong Lari. Kat ni Roy ngay. Nasaya at mat. May saka dagiti nakalasat iti napasamak nga ambush. Agyamanak no kasta. Kat agyamanak ta imay ka. Ay nakaroon ay tidanag ko. Nilay ni akadbsat mo. Awan ka di ditoy? Siminan kada kami iti pagnaudan. Ta mabain iti katuganga ka babae. Isumat lagayam ah. Ay, ugayam. Adda impawit ni Pare Roy para kada kayo. Agyamanak unay no kasta. Awan anyaman na. Nabayag kami nga agpagayam kan ni Pare Roy. Ambok ang naggapumanan dito'y day Lari. Mama, Di ka agar-arami iti Jack kayat, Roslyn. Amangan mo't no adda relasyon nyo iti day lalaki. ni, saan apod no dayta, Mama? Natividad. Anya ka di maninday ta sasawom iti manugang ta. Amo pa yan. No putot matlaang ni Roy, dagiti dua nga anak mo, Roslyn. Anya? Huston, Natividad. Ala, umaykan, tagawid tan. Roslyn, pasensya ka lakuman. Anya nga tati aramidak. Tapno maikat da ito'y siding iti babaen ti matak. Da ito'y asiding ti makagapo. No apay adinak kaya ti katugangak. Mabit laeng! Roy? Naamuak ter aramidan ni mamakan ka. Iso anagawid na, Roslyn. Roy? Kaya't napanunot ko. Ngagikatakon, iti kinasoldado. Anya? Mangibangon na klaangin iti basit ang negosyo ta. Ngam. Jack kayat nga agladladingit ka iti danak. Kayat ko. Naragsak tayo nga agdadan na.
Agina na kayo matan, papa. Siyak ti makaamukan ni mama ditoy. Ay na, mababainak kan Roslyn, iha. Ang awan mabalin ko. Saan ko maaday ti panunutan niyo? Agina na kayo kit din. Roslyn, Tinaskan ita, kat maasikaso tayo ni mama. Ita, tamay sa abidriten. agyaman akunay kan ka. Ayan na ni Roy. Roslyn. Makumikom iti negosyo na, mama. Pasensya kayon. No kanayon asyak ti umay ditoy. Roslyn, anak. Agyaman anak. Di ka naging bula. Iti sakit tinakam kanya. Saan, mama? Bakawan na ko ba? Anong ang ko? Kanang iti nagpito na kaiday. Awan kan nga kunday jay, mama. Idi pa'y laang anapakawan kayo. Agiyaman unay kan ka, Roslyn. Dua atawan na nagbalin a bedridden ti katugangak a babae, Mr. Lonely. Kat siyak ti ad-addaan nga sikaso, agingga apimusay. Napaduras met ni Roy nga asawak ti negosyo mi, kat nabailan mi a pinagadal dagiti dua nga anak mi. Ita, dadakelen dagiti apu ko mi. Bakit kan lakay kami itain, kat naragsakak tawan ti dakas ang napasamak iti asawak. Tuy pagayam mo, Roslyn. Agyaman akpagam Roslyn iti dayto apakasaritaam. Saan nga amin nga dasiding iti pagayusan ti luada, kat mabiit a mabalo, akas iti pamati ti katugangam a babae. Ang mala, nasaya at met, tadi ka nagimula iti sakit tinakam, kat dahita ti kasayaatan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Pagayam Roslyn, tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos ken insurat para iti radyo ni Eliasha Tumlid, ken iti met direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.